Manolah mama datuk kami. Sungguh pun surang nang kami imbau tagak dek imbau nan sakali. Indak pasibak joba sisia bukan baingan joba batik. Dibatin dalam imbauan kasadonyo. Tagak dek adat jo pisoko bari balobeh nan dipakai. Dek limbago nan ketutuang. Dek dalam babuah babungo pulau. Kok dirantang namanya panjang elok wak kumpa anaknya singke. Ambil sekiro jok carito. Rondai saditu telah kami mulai kami ke bacarito anyolai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu ampun, kalau bak itu kata ayah ndak dape andomi mak ilak lai, andomi manurut tentang itu. Nan sekarang iko kini ya sagalo pangaja dari ayah sadot dia indah andomi lupakan. Kok siang andomi patungke ya malam kajadi kalang ulu diletak di hati sanubari disimpan di dalam kiro-kiro olah kasonang hati ayah. O datuk juaro Medan sarato pandeka manau pancang galanggang kini-kini galanggang pancari judu oleh nanti go bulan pope panggiannya sisiak palopakan kok jauh sure malayang kok cara notibo itu perintah dari ambo olah katorang tudek datuk. Ampunlah ambo dek tuanku nan jadi raju tanarokan. Sagalo tidak ambo jujuang parentako indak kambo sio-siokan. Ambo pancang gelanggang kini-kini kok jauh ambo layangkan surek kok ampiang cara notibo. Raminan siang-siang malam olah kesonang hati tuanku. Dan dia nama Minang, oi nama Minang, ya dua dendinya. Lati bulan maeman cari juduman cari Luntas suwadia kona hati hai kona hati. Sorry lah sultan mae nan kaju duai nan kaju duduk taman mae si andom hai si andom Dia jo bahagian oi jo bahagian.
Asam di buana mai nani nanti ai nani nanti Sabada ikan hai di lautan, hai di lautan. aluran diri mai taruko tuai taruko Ula tibo pulo inyo di tanang inyo di tanang. gaduh galang mai masoi tuai masoi Sanan kalua juaro medan juaro medan. Ikaw nga na mo panikaka ko siya Bongpo masuk dalam Lias ang sosok. Ikaw ako pancang gelanggang. Pantang gelanggang gini ko. Pantang gelanggang. Mau dia pandang tanah. Siya kalang bayi. Monang ni mo. Kini mengagi tu ko. Kita kita mau apa dulu? Dadu dulu. Ko gitu kelas 8 dulu ko. Dia ko berapa? 5. Dia ko. Ada den 7. Berapa dulu menikah? Cuba hitung ni menikah. 1, 2, 3, 4, 5. Lain mendapat indah ni mo. Samo je indah menikah. Cuba dia metong nama dia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Lain mendapat tapi tangan ni musuh. Melorat saya dua menikah. Nan 8 leh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lain mendapat tapi nak makan. Lecaron. Itu pamoh ni menikah.
Ai ko menamo Joro Medan. Manula buyong pendeka manau saroto pendeka gago. Apa sebab kelanggang dek kadua dek sarupo iko bana. Ado ka urang rabu ampe atau purando dapat malu. Elok tarang kini kini kusui kuliah diselesaikan. Manola datua Joro Medan tanah liye bakupi diimpo tanah dulu elo diambil kakuani olun dan liye laden liye indah lai sultan sarancako indah lai sultan sajumbangko elo kajudu dan domi onta mencucua dari langit onta membasui dari bumi usua paresola de datua ambo nanti do tahu pandai. Sultan nambaru tibo o jumbang daruk nambaru datang. Dari mano anak ke mano apo makosud yang dijalang. Indah ang nanga beritunya gelanggang kenyato beradat waang na lalu lalang sajo. Elok taranggang kini aduk kepado diriamu. Ampunlah ambo dek tuanku sakali salah bari buapun. Aluran dari badan ambo kotua lah lari dek bagian lah sansai di bawah untuang diam di pondok bonja tinggal. Dalam dibimbang nan bagian tua dah donga agung je talempong sarah doro bak je kucapi. Itulah sebabnya ambo datang ke iko pulang maklum pada tuanku. Sultan nambaru tibo o jumbang nambaru datang. Waang nanyato tepijak di bonang arang lajole salah tentang itu. Galanggang ko nyato lah beradat waang na lalu lalang sajo. Nan sekarang iko kini aluran badan diri kita. Bajalan kita kini eten ke rumah Raja Rokan nan banamo Datuk Bandaro. Di situ kusik kita selesaikan, di situ salah kita timbang, kita bajalan anyolai. Kalau itu kata tuanku, ambo menurut tentang itu. Oh.